Siguidónan di 24ora.com, na e momentonan aki nos ta enkontrá nos mes dilanti di My Fitness di Oranjestad, kaminda ku tin un persona ku ta bai hasi un denunsia públiko kontra e lugá aki. Nos tin un entrevista eksklusivo kaminda ta bai konta kiko a pasa kuné den e gym aki. Siman pasá djes di e luna aki a mi a bin train kinan pasobra esaki ta mi hobby, mi un hoben, pasobra mi ta pasa mi tin dos aña kinan di komo miembro, al bon mi a bin train kinan anochi ku mi amigonan ku mane ku ta mi testigo, nos a bin train, awel nos ta hasiendo un ehersisio ku ta pa train lomba, awel parse ku ora mi a bai train lomba ta tin un mashin ku ta mane bieu. Alo ma bai habia anto ora el a sera, el a sera den mi dede. Anto ora el a sera den mi dede parse mashin ta ta kòrtá. E hero ta ta frustrá den pida pida, anto el a kòrta mi dede den shete punto. El a kòrt'é mene den forma di un V. Esei a kousa mi ku mi no por traha pa kasi dos siman kaba. Pasobra mi ta pèrdè, mi tin gastu, mi tin sierto kosnan ku mi no por hasi. I riba dje tambe loke mi a haña ku ta manera no ta posibel ta ku ora ora ku e a pasa ku mi i un hende a bin ousiliá mi. Esunnan ku únikonan ku a bin yuda mi ta mi amigonan ta e úniko ku nan a yuda mi. Djis e trahadónan di kinan a djis duna nan e e material pa nan yuda mi pero nan no nan mes no a bin purba di ousiliá mi. Awor mi mes ku doló ku tur e sanger riba mi kurpa ku imaginá bo na wèrki. Ma mi mes mester a kore ku e outo bai hospital mi mes ku korendo praktikamente ku un man den peliger. Dikon? Pasobra yo hende kier a bin yuda mi. Awel, mi ta mi ta haña esei ta mane no ta posibel ku un gym ku mi ta bo sa bo ta paga mensualmente pa pa bo ta kere bo tin mane tur e materialnan na òrdu mane mester ta tur kos bon. Mane mester ta, bo ta paga un, bo ta paga un servisio tòg? Mi ta suponé ku e kos nan mester ta bon. Awèl, bo ta bin haña kosnan asina ku bo ta, bo por práktikamente manera pèrdè mi dede. Mane tin potrètnan ku e kos ta oribel. Asina mes. Awèl, kinan mi tin e karta ku mi a manda pa pa My Fitness i kinan mi tin e karta di dòkter. Awèl, e kos ta asina dip ku ainda mi ta sinti ku mi spirnan ta bisa ta krese anto mi dede ta haña koriente. Imagina bo, mi ta un waiter. Mi ta un waiter, mi no por traha ku mi man, mi no por traha pa un bon tempu. Mi a tende ku bo a manda karta pa e manager. Konta nos un poko di esaki. Ok, e siguiente dia kiko ya pasa, bo sa, mi a bisa un hende pa kompañá mi, pa mi por bin kinan, pa mi por bin splika nan loke a pasa. El bo, mi a bin, nan no tabata ni sa ku e mashin ta tin un parti ku ta ta kòrtá, eléktriko kòrtá, hero skèrpi. Imagina bo, bo tin pesa ta sera den bo dedo. Nan no tabata ni sa. Awel m'a bin, m'a m'a danki Dios m'a topa e manager kinan, m'a papia ku e señora, tur kos ta basta bon. Awel diripiente a bin un, mi sa si ta un trainer di nan òf un hende ku ta traha pa nan, ma e bin purba ku nunka mai ki wak, pasobra personalmente ami ta traina anochi, anto ora e ora ku mi bin, mi bin parti mainta. Un señora ta bin purba splika mi kiko a mas i fout, manera, sorry señora, mi mi no sa ken bo ta i bo no ta train ku mi i bo no ta traina pa bisa mi kiko pasa ku mi durante e momento ei. Awel, bon, a papia ku e señora, e señora, e manager di nan, ku ta un otro persona, a pidi mi pa mi skibi un karta na man. Awel, ma ma hasi mi, ku tur e doló ku mi tabata tin, ma hasi mi bèst pa skibi un karta basta bon, mi ta suponé, pa nan, anto mi a entrega esei bèk pa nan. I awel, mi a wara kasi kuater dia pa mi a haña un kontesta, i loke nan a bisa mi ta ku, sòri, nos seguro no ta kubri e koi, no ta kubri un daño ku. Mane un mashin ta hasi na un persona. So ki kiko ta foi tanto? Mane mi ta kere si ta lo korekto. Imagina bo bo ta bin paga bo ta bin paga plaka na un gym praktikamente por nada ku bo por pasa bo bisa si ku bo por pasa ku mi bo por pasa ku otro hende. Pues usuarionan di 24 ora dot com esei ta palabra di Jordan Vrolijk kende ta paga un mensualidat pa bin e gym aki esta My Fitness na Oranjestad. Unda ku el a haña problema ku e mashin, kaminda ku e mashin a sera riba dje i den e proseso e mashin tin partinan frustriá, pues e ta no den bon kondishon. Ta hasi un yamado na e departamentonan konserní, esta DTI, bin hasi inspekshon den e lugá aki pa asina kontrolá e mashinnan pasobra no ta promé biaha nos a tende di e gym aki, ta vários biaha. Mi nòmber ta Carlos Jodala pa 24 ora dot com Aruba no lubidá ku nos ta e promé. Den noticia.